Кавказы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль Мариинаг Дзӕуджыхъӕуы фӕлгӕты уыд Мариинаг театры симфонион оркестры концерт. Разамынд ын лӕвӕрдта маэстро Гергиты Валерий. Солисттӕ дунейыл зындгонд музыканттӕ Павел Милюков ӕмӕ Данил Трифонов. Аивадуарзджытӕ кадджын уазджытыл зӕрдиагӕй бацин кодтой, ӕхсызгонӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зал ныссабыр, рухс ӕрмынӕг, азӕлд музыкӕ. Хъуысы Прокофьевы музыкӕ, скрипкӕйӕн оркестримӕ йӕ дыккаг концерт у. Солист Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕппӕтадӕмон конкурсты лауреат Павел Милюков. Дирижер маэстро Гергиты Валерий. Кавказы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль Мариинаг Дзӕуджыхъӕу Цӕгат Ирыстоны культурон мадзӕлттӕй у сӕ цымыдисагдӕр ӕмӕ егъаудӕр. Симфонион оркестры концерт программӕйӕн ахсы йӕ иу хай. Концертмӕ билеттӕ уӕй фесты цалдӕр сахатмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзӕуджыхъӕуккаг аивадуарзджытӕ Мариинаг театрмӕ уазӕгуаты зӕрдиагӕй кӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Для меня визит на этот концерт Ацы концерты фыццаг хатт нӕ дӕн ӕрвылаз дӕр рӕстӕг ссарын ардӕм ӕрбацӕуынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕн Мариинаг театры ссыд алкӕд ӕхсызгон вӕййы. Никогда не была на симфоническом оркестре. Симфонион оркестры концерты никуыма уыдтӕн. Сӕрмагондӕй ссыдтӕн Мӕскуыйӕ, уым мӕ къухы нӕ бафты концертмӕ бахауын. Ныртӕккӕ мӕ зӕрдӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй байдзаг. Фадат мын фӕци фенын, фехъусын, базонын маэстро Гергиты Валерийы. Мариинаг театры солисттӕ зындгонд сты ӕгас дунейыл. Музыканттӕ Павел Милюков ӕмӕ Даниил Трифонов Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт не сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аивадуарзджытӕ оркестрӕн стыр аргъ скӕнынц. Понимаете, у них есть такая путеводная звезда у всего осетинского народа в мире музыки. Я уверен, что они с большим трепетом сегодня весь народ относится к классической музыке. Скрипичный концерт Прокофьева номер 2 – это очень необычная музыка, одна из лучших музык 20 века. Я очень-очень рад, что она прозвучит здесь. Не думаю, что она часто здесь звучит, поэтому вдвойне интереснее играть. Конечно, звук фантастический, я знаю, многие очень хорошие акустики работали над этим залом. Я считаю, что получилась удивительная акустика. Таких очень мало даже на стране. Мариинаг Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ дыккаг бон у. Разӕй нырма бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг программӕ. Фестивалы фӕлгӕты ӕрмӕст симфонион концерттӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма оперон спектакльтӕ. Артисттӕ сӕрмагондӕй программӕ бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕн дӕр. Фестиваль Мариинаг Дзӕуджыхъӕу фӕуыдзӕн дӕсӕм октябры. Аивадуарзджытӕ фендзысты балеты стыр гала-концерт. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.